Iya, request lagu yang galau. Kamu lagi galau ya, Ci? Oh, dangdut ya? Ninja mau nggak? Ikhlas, ikhlas apa? Ini Ninja lagi galau ya? Oh ya, kan masih ada aku Ninja. Nggak boleh galau, masih ada aku, Ci. Aku minum dulu ya, tapi ini buat Ninja. Tapi maaf ya, musiknya nggak bisa kenceng, soalnya gak enak sama tetangga. Room aku yang satunya belum kelar, nggak ada wifi-nya, jadi masih ngurus wifi susah banget di sini. Nggak bisa. Nah, kalau misalkan ini aku bakalan live, bener-bener live buat kalian. Ninja, ini lagu buat kamu ya. Katanya kamu minta lagu galau. Umang, halo Umang. Oke, nggak apa-apa, cukup deh kamu aja udah bahagia. Ini ya, terpingkis buat Ninja ya. Ku ucapkan padamu, wahai orang yang pernah kali aku sayang. Ku lepas dirimu dengan ikhlas, Tuhan jagakan dirimu dan dia. Ku datang memberikan selamat, walau langkah kaki kamu untuk kamu aku datang. Semoga dirimu bahagia. Makasih Ninja. Ku lepas dirimu dengan ikhlas, semoga engkau dan dia bahagia. Berkah selalu ya buat Ninja. Jangan galau lah, kan masih ada aku ya nggak sih? Ayo dong Ninja, angkat tangannya di atas, kakinya juga di atas ya. Kakak, anjir. Dulu kita pernah berbagi rasa, kini kita hanya teman biasa. Hey, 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 Ninja, jangan galau dong. Dulu kita bisa berencana, tapi Tuhanlah yang menafi. Hidup terus berjalan, engkau telah kurelakan pada Tuhan, semua ku pasrahkan. Ayo dong Ninja, mana kakinya di atas dong. Selamat ku ucapkan padamu, wahai
kita keliling biar banyak teman di Divo ya. Oke siap Ninja, makasih ya Ninja. Berkah selalu buat Ninja deh. Udah aku follow ya. Oh iya, oke Wonosobo. Dulu kita bisa berencana, tapi Tuhanlah. Kamu belum jawab Wonosobo itu kota mana? Jawa Tengah. Waduh, piye Thomas? Rike Cal. Jawa Tengah, Dieng tahu Dieng toh? Nah itu rumahku. Jawa Tengah, anjir Jawa Tengah. Emang nape? Anjir. Ucapkan padaku, wahai orang yang pernah paling aku sayang. Ninja, kamu belum pernah kesini ya, Wonosobo? Tahun kemarin aku habis dari Blora touring. Wow, kamu suka touring? Touringin aku dong. Makasih ya buat kalian, buat teman-teman semuanya. Selamat datang di rumahku ya. Jangan lupa share ya. Gak usah ketawa Ninja. Ayo dong Ninja, goyang kepalanya, angkat kakinya sebelah ya. Tangan di bawah, kaki di atas sebelah. Yeay. Anjir dong. Coba lu. Anak klub motor. Oh, iya aku tahu. Biasa kalau orang touring-touring itu pasti anak klub motor. Penting kamu hati-hati aja di jalan. Jangan ketawa kak, ntar kerja. Emang ketawa aku kan tidak asma itu ya kakak. Kakak tua dasarnya. Oke siap. Ada kandungan cabai puyang yang bisa bantu melancarkan peredaran darah, meredakan pegal linu dan nyeri sendi. Nah ini juga ada kandungan temulawaknya yang bagus untuk metabolisme dan bisa juga untuk mengeluarkan toksin dalam tubuh. Udah gitu ada kandungan jadinya juga nggak bagus banget untuk anak ini sekarang. Namanya juga tolak linu dari sudah muncul. Ya udah, aku minum ya Pak. Biasanya kalau udah pegel banget, Jangan kapok ya, mampir ke rumah. Maaf ya, aku soalnya hoster. iya dong, karena Sayangnya sekarang belum bisa touring dikarenakan corona, tidak dapat izin dari pusat. Iya emang aku aja kerja kan ya gitu ya cerpen ya. Aku aja nggak bisa setahun aku vakumin. Itu kalau minum juga Mbak, bedanya apa sama minum tadi? ini tolak linu nih yang kamu minum tadi, Nggak bisa tolak linu kerja, herbal, makanya sama aja kok, diajakin cuma temen beda gitu. selera aja. Kalau gitu, Ya harus baru-baru sih muncul. makanya Harus beda di dong. rumah. Saat malam datang, tidur nggak begadang. Aku benar asli dari Jawa Timur, hanya aku nggak yakin Surabaya. Yakin. Saya kalau ini pasti tahu Wonosobo. Kamu sih bukan orang Surabaya. Ingat dulu Ninja. Wan, Erlangga, halo Muhammad semuanya ya. Selamat bergabung. Emangnya Mbak pernah lihat corona ya? Biasa sih. Biasa. Wan, Lestari.
merah tapi enaknya ketemu drink beng-beng hangat. Tuhan Salman apa kabar Kak Erlangga halo kabar baik alhamdulillah Drink beng-beng, coklatnya good, bikin makasih mood ya jadi pokoknya good. share jangan lupa share ya buat teman-teman Awali admin harimu dengan makasih kemarin takut. iya Biko Mendapatkan 2016 oh ya dari 2016 ya gorengan. yang kayak segituan lah gitu lama ya aku main pertama kali aja tahun 2016 oh gitu Yang selalu beraktivitas di luar ya pokoknya tahun jadi ini lah Serunya kebersamaan dari kamar Kintakun. antara tahun itu lah ya malam lah akunya udah lama banget Barang pokoknya udah lama banget itu diajakin kayak gitu kalau di akunya sosial nggak mau semua pasti asli. Dari newbie sampai expert pasti nemuin siapa fitur tahu lu terbaik. kakak lu Yang perlu gajian ya sampai anak sultan pasti kita dapat baru kamu cantik. ini aja akun baru jangan lama Belanja udah lupa cantik nomor pas di sosial. sama Sandi Mari kita buktikan kekuatan kamu aku apa belum nanya tadi belum kamu jawab kamu asli orang Surabaya aku mah nggak yakin ya seberapa alasan terbuat Bang air stay di natural Wonosobo ya enggak untuk sih tetap aku melindungi stay-nya rumah justru Anda? di Seru ya? Jakarta cuma ini karena lagi corona akunya balik lagi di Wonosobo Sahabat, ini metode marinasi yang paling unik. kenapa Erlangga Masukkan 1 saset desaku marinasi ke dalam 5 sendok makan air. Lumuri bahan, goreng bahan sampai setengah matang. Masukkan sisa lumuran larutan desaku marinasi, kenapa langsung ke dalam gorengan. Semua gorengan jangan digulung. Jakarta cuma tahun pindah ke Surabaya oh gitu mantap banget kak aku dong keren dasar ya kakak tua udah kakak tua lagi bantu-bantu share ya buat semuanya oh gitu sehat sukses selalu ya iya makasih Erlangga salam ya buat ini buat daerah Tangerang oh Tangerang oh di Jakarta Selatan ya ayo nih Mbak Ateng ayo nih Mbak makasih kamu juga kangen Mbak nyanyi cewek apa janda Mbak nyanyi cewek apa janda apaan sih nggak ngerti Gongolan halo selamat bergabung ya Ija kamu tadi belum jawab belum pertanyaan Sesaat lagi, Anda akan mengikuti kuis yang tinggalnya di dipersembahkan oleh ini ya Skill Academy. halo Anas Halo pemirsa, tahu nggak sih tingkat Tapi- pengangguran di Indonesia tapi saat kakak- ini mencapai lebih dari 1000%. gila banget ya, kalau karena dipanggil kakak banyak kayaknya yang tua banget gitu ya kerja, emang muka aku tua banget ya selama gitu pandemi ini. Jadi kita harus siap nih untuk memasak kita anak pendekatan ya supaya bisa bersaing. soalnya Dan kalau solusinya jauh ada di banget Skill Academy. Skill Academy merupakan platform pelatihan Tapi online yang kalau merupakan tapi salah satu inovasi dari Ruang Guru. Di sini tersedia ratusan kelas online dengan berbagai topik yang bisa kalian pilih, mulai pelatihan buat bisnis UMKM, cara bikin CV, dan juga wawancara kerja supaya bisa diterima di perusahaan aku mah impian. dengan Semua oh kelas yang belajar dibawakan oleh dengan bisnis instruktur yang kredibel di bidangnya, ada juga artis seperti Gina Fitri, Ivan Gunawan, dan lain-lain. iya kakak Setelah tua menyelesaikan ada kelasnya, bunyinya kamu aduh juga dong akan mendapatkan 2
lumayan